Halo, baik, saat ini saya akan mencoba memberikan tutorial atau cara bagaimana cara mengedit seolah-olah kita bertemu singa. Oke, baik, langsung saja. Seperti biasa saya menggunakan aplikasi KineMaster. Jadi buat Anda yang mungkin belum mempunyai aplikasi KineMaster, silahkan download saja di Google Play Store dan juga App Store. Langsung saja saya akan mencoba dan memberikan tutorial atau cara bagaimana cara mengedit seolah-olah kita berjumpa dengan singa. Seperti biasa saya menggunakan aplikasi KineMaster. Langsung saja kita buka KineMaster. Dan buat Anda yang mungkin belum mempunyai aplikasi KineMaster, silahkan download saja di Google Play Store ya. Dan disitu silahkan Anda mendownloadnya. Kebetulan saya sudah ada. Dan langsung saja seperti biasa kita menggunakan klik tombol tengah ya, proyek kosong. Dan kita pilih objek atau video mana yang akan kita jadikan seolah-olah kita berjumpa dengan singa. Seperti biasa, saya atau Anda juga bisa langsung ya terlebih dahulu syuting dari kamera HP Anda dan acting begitu ya, seolah-olah Anda berjumpa dengan seekor singa. Kebetulan saya sudah mencoba mempraktikannya yang ini, dan kita langsung centang yang tanda atasnya. Kemudian kita cek terlebih dahulu sejauh mana intro atau awal masuknya. Oke, kita cek. Oke, seolah-olah kita sedang berjalan menuju. Oke, baik, mungkin saya potong dari sini. Kita klik di gambarnya atau di videonya, kita ambil gunting, kemudian kita pangkas yang ke kiri atau pangkas ke kiri playheadnya. Kita klik OK, kemudian kita centang dan kita cek kembali seolah-olah dia sedang berjalan. Iya, oke, sip. Dan seakan-akan dia terkejut begitu ya, melihat ada seekor singa, padahal gambarnya tidak ada, kosong sama sekali. Oke, langkah berikutnya adalah kita harus mendownload terlebih dahulu. Silahkan buat Anda tinggal mendownload saja di YouTube begitu ya, green screen animal atau yang lainnya. Dan kebetulan saya sudah mendownloadnya. Kemudian langkah selanjutnya adalah kita mengklik lapisan media, dan saya sudah siapkan downloadnya yang ini. Kita cari sejauh mana sampai green screen-nya terlihat, kemudian kita klik tanda gunting, kemudian kita pangkas ke kiri playheadnya, kemudian kita centang, kita arahkan sesuai dengan awal video. Setelah itu kita besarkan manual saja, dan jangan lupa untuk menghilangkan green screen-nya. Kita klik gambarnya atau klik videonya begitu, kita ambil kunci chroma, kemudian kita aktifkan. Dan setelah itu, kenapa kok singanya hilang begitu ya? Jadi kita harus bisa memperhatikan di sini. Kalau kita perhatikan ada gambar warna kuncinya berwarna oranye ya, sementara kita inginnya green screen-nya berwarna hijau. Jadi kita klik, kemudian kita ganti warna yang sama dengan green screen-nya. Setelah kita klik, langsung otomatis singanya muncul dan green screen-nya hilang. Dan untuk merapikan kembali supaya lebih terlihat halus, jadi buat Anda tinggal disesuaikan saja supaya terlihat lebih halus begitu ya, tidak nampak hijau-hijaunya. Oke, saya rasa cukup. Kemudian kita klik centang yang atas. Untuk menyesuaikan atau tempat singanya supaya terlihat lebih natural, kita taruh atau kita geser di tengah-tengah jalan seperti ini. Oke, atau kita besarkan atau kita kecilkan sesuai dengan kebutuhan. Kita coba. Oke, jadi seakan-akan berjalan dan kaget melihat singa ya. Dan di sini tugas Anda adalah berakting sebagus mungkin
senatural mungkin supaya terlihat kaget begitu ketika jumpa seekor singa, yang benar-benar kita tahu ya, singa itu adalah makhluk yang sangat mengerikan. Dan langkah selanjutnya adalah silakan Anda berakting video yang akan Anda buat. Kemudian langkah selanjutnya kita potong saja, tidak usah terlalu panjang. Baik, kita coba klik kembali dari awal. Kita coba putar videonya. Dan seakan-akan kita berjalan dan kaget melihat seekor singa. Oke. Oke, baik. Saya rasa cukup, tinggal kita potong, kita sesuaikan saja dengan gambar dan juga videonya supaya terlihat sama di akhir videonya. Oke, saya rasa cukup. Kemudian jika Anda ingin menambahkan sound atau suara begitu ya, jadi silahkan tinggal kita import, kita klik terlebih dahulu di audio, kemudian kita siapkan backsoundnya, sound lucu begitu ya, banyak sekali di YouTube yang bisa Anda download. Saya sudah menyiapkan beberapa sound effect lucu dan saya sudah mengeditnya menggunakan aplikasi tetapi menggunakan komputer, dan saya sudah potong hanya beberapa detik saja, karena biasanya kalau kita dari YouTube itu gabungan ya, sekian menit dan sekian menit, dan terpaksa kita harus mencari space yang agak sulit sebenarnya buat para YouTuber pemula untuk menyesuaikan dan juga meng-cut bagian-bagian suara-suara yang akan kita pakai. Kebetulan saya mencoba dan saya menamakan setiap tawaan itu atau setiap soundnya itu berbeda-beda ya. Ada tawa lucu satu, kita coba klik. Oke, seperti ini gambarnya, suaranya. Oke, seperti ini suaranya. Dan saya akan, karena videonya berjalan, jadi saya akan menggunakan efek ketika kita berjalan lucu. Oke, silahkan, jadi buat Anda tinggal mendownload saja di YouTube ya, banyak sekali sound effect yang no copyright pastinya. Oke, jadi ketika berjalan begitu ya, seolah-olah dia terkejut, otomatis harus ada ekspresi ketika kita terkejut melihat seekor binatang yang benar-benar buas. Oke, kita tambahkan sound efeknya kembali. Saya akan menambahkan sound efek suara lucu. Nanti akan saya coba berikan beberapa tutorial lainnya tentang sound effect yang akan saya bagikan kepada Anda. Kita klik. Oh no. Oke, saya menggunakan tertawa lucu 2. Kita mulai lagi dari awal. Oh no. Oke, sepertinya suaranya terlalu lambat ya, kita tinggal sesuaikan saja. Kita tarik mundur, lalu kita tarik ke sebelah kiri, kita coba ulang. Oh no. Baik, mungkin Anda juga bisa menambahkan efek-efek lucu atau suara tertawa lucu lainnya. Saya menggunakan beberapa tertawa lucu yang sudah saya download. Oke, saya menggunakan ini, kemudian kita tambahkan, kemudian kita centang yang di atasnya. Kita ulang lagi. Oh no. Oke, sepertinya terlalu jauh, jadi kita coba geser ke sebelah kiri kembali supaya pas begitu melihat seekor singanya dia ditertawakan. Oke, baik, sound efeknya
atau tertawa lucunya sedikit saja ya. Dan juga untuk yang sound efek berikutnya ini kan terlalu pendek, saya akan mencoba mengimport kembali. Kita klik sound ya, kemudian saya coba mengambil sound efek kembali. Kita coba tes terlebih dahulu. Kurang. Oke, baik, bisa menggunakan soundnya ini. Kita klik tambah, kemudian kita centang yang di atasnya. Terus tadi kita coba putar kembali begitu ya. Ini antara background 1 dan background 2 tertimpa ya, jadi kurang begitu jelas yang kata-kata oh no nya. Jadi kita klik yang di atasnya, kemudian kita ambil yang di atas ini, kemudian kita turunkan ketika di sound effect yang akan dilewati oleh sound effect bawahnya. Ini kita naikkan kembali di sini. Saya ulang lagi, sini kita klik, kita naikkan sampai dengan 100. Oke, kita coba putar. Oh no. Jadi oh no nya terlihat lebih kuat. Kemudian oke, kita klik kembali ya, kita samakan di awalnya. Setelah itu kita masuk ke sound effect berikutnya di bawah sini. Baik, supaya sound effect pertama dan sound effect kedua tidak tertimpa, jadi di ujung sound effect sambungannya kita coba turunkan supaya suaranya tidak bentrok. Seperti ini, kita coba kembali. Oke, jadi pas di endingnya saya akan mencoba untuk memberikan satu sound effect kembali supaya terlihat lebih menarik video kita. Oke, saya coba akan mencari lagi apa yang kira-kira pas. Silahkan buat Anda yang mungkin pengen sound efeknya bermacam-macam begitu ya, silahkan Anda tinggal mendownload saja di YouTube, itu banyak sekali yang sudah ditawarkan. Saya klik coba. Yang lain sepertinya kurang pas. Baik, saya akan menggunakan sound effect ini. Kita klik ketika dia akan melewati singanya. Oke, saya rasa cukup. Oke, kalau untuk supaya lebih bagus lagi, kita tambahkan untuk di sound effect endingnya, karena berhasil melewati seekor singa. Jadi saya memberikan sound effect kembali, yaitu tertawa lucu hore begitu ya. Nanti silahkan Anda juga bisa mendownloadnya di YouTube, itu sudah banyak sekali yang ditawarkan dan Anda bisa mendownload kapan saja, dan silahkan dipilih mana yang sesuai dengan video akan Anda gunakan. Oke, sepertinya ini sudah cukup ya. Kita coba putar dulu keseluruhannya bagaimana hasil dari video sudah saya buat tadi. Oh no. Oke, saya rasa sudah cukup deh. Dan langkah terakhir adalah kita menyimpan. Kita klik yang pojok sebelah sini,
kemudian kita simpan, dan Anda silakan pilih mau yang penuh HD, yang kualitas 136 MB, atau yang 34 MB, atau yang high definitionnya 15 MB, terserah. Dan kemudian Anda tinggal pilih saja. Saya kebetulan memilih yang penuh HD 34. Oke, ditunggu sampai selesai. Semoga bermanfaat ya buat Anda semuanya. Jangan lupa subscribe bila Anda suka dan bila bermanfaat. Semoga channel ini terus berkembang dan memberikan sedikit dan juga berbagi pengalaman untuk kita semua. Terima kasih. Bye bye.